Sẽn na n tog n paase, ta'limuhunna bi huquqi zawj, b sõmame tɩ b wilgba sɩd hake dãmba, tɩ yẽ sẽn tog n tar pãng n tog n yagl ne neb ninsã n yeede yaa kom-puuli. Bɩ-pugla sẽn sɩnga yaadem n na n kẽng yʋʋm 104, Imam Ibn Jawzi a wilgame tɩ pa sõm n wilga bũmb tɩ pa alqur'ane, b wilga alqur'ana. Bala yẽ n na n yɩ sabab mosã t'a zogda yɩ sõma la leb n yɩ bogsogo. Yẽ poorẽ mosã 104 n debd wãna n debd 110, 109 yẽ mosã b kõ bõe yẽ me domaine na kɔ. Bala a tara bãngdã sẽn welg ne kɔ pa tɩ le t'a yɩ wa rawa bãngd pʋgẽ ye. B segl n wilga lame sɩd hake dãmba, koam sẽn wubd to, zak sẽn zãag to, rog pẽtb sẽn n malg to, b kõ bãng kãnga bade a na n lebga paga, a na n kẽnga ne zak n kɔ. Tõnd kom pugli wa alhaala yaa wãn to zĩ-kãng wa yengẽ na n mikame tɩ zĩ-kãngã kʋʋ koɛɛg n be wa bɩ pugli wʋm 109, a pa mi bũmb baa yen tã sẽn yaa sɩd hake ya ba dɩka woto bala n tʋg n sik ned woto bala, a pa mi ya bõe la be t'a maan ka me baa yen tã hake ye yiibu, a pa tõe n yeele ka kom pugli wã na n nan les fulb rãmbã meng tɩ be tɩ yaa pagba menga kẽen soka n ges mam hake rãmb sẽn be fo zugẽ yaa wãna soko n gese mam b wãn la na n sõdg n wilg bo yãmb hake sẽn be mam zugu yaa woto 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 n gese fo na n paama bãmb b wãna. Wẽnnaam sẽn sõng fo la bãng tɩ fo menga pĩngaaga menga yaa hake kae yẽ Wẽnnaam sẽn sõng fo beene kae t'a kõ fo lek kãng tãmba yɩ tõe meng pa togs baa ye wã. Bon, yel wãnna fãa yaa sẽn dat tõnd yẽgd mense n gese sẽnd wala d ma bi-pʋgsa karengã yel kɔ wa dẽ kɩ mosã tɩ yãmb sã n ges pagb ninsã sẽn da loog pĩnda nabiyaamã wakatẽ a ne rũndã pa yen wa d ma Aisha yeelame yaa ne'ma nisa nisaul ansar, pagb sẽn yɩɩd neemã yaa Mandin pagba. Bõe ket bãmba toog n yɩɩd pagba fãa la yetɩ lam yamna'hunna alhaya'a an yatafakkahna fi ddin, yã n zoɛɛg pa gɩdgba ne fasem dĩinã yelle yel wa yel sẽn tar tõk ne dĩinã yã n zoɛɛg pa gɩdgd t'a pa zãmse. Yãmb na n yã lislaam pʋgs dũnda wʋsgɔ n pa mi pʋʋs karengo la b zoeta yãnde ne b sʋk tɩ b bãng tɩ b pa mi lislaam pʋgs be be wʋsgɔ n pa mi tas yaa karengo la a zoeta yãnda n kar ned wʋm kɔ sãnda menga karenga zĩiga a sẽn wat n sẽeg la a wate a pa karemdme tɩ ned wʋm ya zĩig me walmde la a geta taaba b sã n na n laame bɩ wa pa wate yẽ n dig pagba wʋsgɔ karengã zĩigi. Yãmb yã pagba karengã sẽn tar kɩllgã fãa yaa yẽ n zoɛɛg sẽn pa tar yõodo mam pa na n wat mam kom taase wa ra maame wala mam yagemse wa laad maame wa pʋgẽ yẽnsa.